êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm drŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dŭng ƀĭng mơ̆ sa mđung sa blŭ êdêm arăng hiu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp êpul ah si ngă drei ƀuh msĕ si ti hruê anei. Snăn hruê 27 mlan 2 thŭn 2024 msĕ snăn. Snăn yơh si ngă snăn ti hruê anei jing msĕ si Amêrik iêu knŭk kna Yuăn klin Việt Nam sa kơ klei mtuh phao hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Dua, kơ klei anak Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, mnuih pô čar, msĕ si snăn. Dua klei anei. Snăn yơh drei ƀuh leh. Snăn si ngă, kbiă mơ̆ng ñu mâo kơ klei mnah mblah mtuh phao hruê 11 mlan 6. Snăn drei ƀuh leh, drei thâo leh, msĕ si snăn. Snăn kơ klei anăn jing kâo tuôm hưn leh, anăn jing hdră mơ̆ng msĕ si knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, jing Bộ Công an, Tô Lâm ñu dăp dăng leh, msĕ snăn. Snăn yơh jing jih klei anăn. Snăn yơh jing ñu čiăng bi mdjiê djuê ana Đêga drei dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam hlŏng truh ti ala čar Mi. Čiăng bi arăng xóa sổ drei, msĕ si Hamas, čiăng arăng lač drei pirat, msĕ snăn. Ƀiădah jih jang klei anăn, snăn si ngă drei ƀuh hŏng pô mkăn, hŏng Đêga drei, dưi Yuăn klin. Ƀiădah bi hŏng Amêrik kâo tuôm lač leh, amâo dưi Yuăn klin ôh, msĕ snăn. Kyua ya ngă, Amêrik là trên hết. Mi jih jang. Toàn cầu amâo dưi hŏng Mi ôh. Snăn toàn cầu thua. Ih ƀuh yơh. Snăn mơh jih klei anăn, anăn jing Amêrik iêu ñu tal sa. Snăn ti anôk drei thâo kơ klei Tô Lâm dăp dăng, msĕ si snei, brei drei hmư̆. Ti tluôn anei kâo răk hŏng klei Yuăn, hdră mơ̆ng knŭk kna Yuăn klin čiăng bi mdjiê Đêga drei dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam, snăn hlŏng truh kơ ala čar Mi, ñu pia xóa sổ, anăn jing Tô Lâm dăp dăng leh, găp ni jih pul ah, snăn brei drei hmư̆ tinei, kâo răk hŏng klei Yuăn. Snăn ñu lač tinei, dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở để trình Quốc hội tại kỳ họp ngày 10 tháng 10 2020. Song bị Quốc hội trả lại để chính phủ nghiên cứu hoàn thiện thêm. Nhưng dự kiến dự luật này sẽ được trình Quốc hội quyết định đưa lại vào chương trình xây dựng luật năm 2023 và 2024. Leh yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, Tô Lâm ñu dăp dăng, dơ̆ng mơ̆ng hruê 10 mlan 10 thŭn 2020. Ƀiădah si ngă Quốc hội ñu trả lại đơn để chúng tôi nghiên cứu hoàn thiện thêm. Lŏ ba wĭt hră Tô Lâm. Lui hmei lŏ iêp ksiêm. Hmei lŏ dlăng êlâo dŏ anei. Hmei srăng bi leh hdră anei. Thŭn 2023, hŏ thŭn 2024. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh ñu srăng leh. Ƀiădah si ƀuh thŭn 2023, mtuh phao, boh phao mtuh, snăn jing phao brŭ, phao boh R15 brŭ leh. Digơ̆ lač mnah mơh amâo mtuh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh dŏ ñu pia thua, đầu hàng vô điều kiện. Ih ƀuh yơh, anăn jing tal sa. Tal dua, kâo mă dliê hriê êlan, msĕ si drei ƀuh, msĕ Yuăn diñu. Dŏ êkei arăng hlei pô, anăn jing Lê Đình Kinh. Lê Đình Kinh anei 60 năm tuổi Đảng, wa hô bi anăn gơ̆. Pưk hma gơ̆, msĕ si Yuăn lač trang trại gơ̆. Si ngă, Yuăn klin hruê anei tịch thu hĕ. Tịch thu anăn čuh hĕ sang gơ̆, nao kčao hĕ sang gơ̆, mă hĕ jih dŏ dô gơ̆. Snăn bi gơ̆ krŭ ya klei gơ̆ krŭ, ih ƀuh yơh. Snăn yơh gơ̆ ngêñ yơh mă phao AK. Mnah tăm yơh pô nao čuh sang, djiê yơh. Leh anăn, si ngă, công an nao mă yơh. Nao krư̆, nao čăm, nao biêng yơh, snăn mâo tlâo čô anak êkei gơ̆. Snăn boh granat anăn công an mơh brei. Gơ̆ bhĭr công an nao mnah digơ̆ amâo mtô. Ƀuh yơh jih tlâo asăr amâo mtô. Si ngă boh granat anăn jing công an dăp dăng leh. Msĕ si Đêga drei hruê 11 mlan 6. Ih ƀuh yơh, phao amâo mtô. Snăn yơh, leh anăn phat kđi ra tòa, mă bi mdjiê jih anak gơ̆ tlâo čô. Lăn tịch thu, ama gơ̆ bi mdjiê mơh. Ih ƀuh yơh, anăn yơh drei ƀuh dŏ ñu dăp dăng. Leh anăn Bộ Công an Việt Nam tui duah pô čhĭ boh granat, pô tiếp viên boh granat pô brei, amâo thâo bĭt phŭn ôh, ñu pô brei. Msĕ si ñu lač tinei. Dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở đã trình Quốc hội tại kỳ họp ngày 10 tháng 10 2020. Ih ƀuh yơh. Luật tham gia ñu lač bảo vệ an ninh trật tự cơ sở ñu trình Quốc hội. Ƀuh yơh an ninh ñu. Dơ̆ng mơ̆ng ngày 10 tháng 10 2020. Song bị Quốc hội trả lại đơn, chính phủ nghiên cứu hoàn thiện thêm. Dự kiến dự luật này sẽ được trình Quốc hội quyết định đưa lại vào chương trình xây dựng luật 2023 và 2024. Ih ƀuh yơh, blip mtô yơh, phao brŭ. Ih ƀuh yơh, anăn jing Tô Lâm dăp dăng leh, phung drei amâo thâo. Snăn, jih klei anăn si ngă, anăn jing kâo mă dleh hriê lăn. Gưl tal dua, Lê Đình Kình djiê, kơ klei knŭk kna Yuăn klin mplư, hŏng boh granat, amâo mâo djŏ boh granat thâo mtô. Čiăng bi mâo mdjiê mă lăn gơ̆. Tal dua. Bi tal tlâo. Snăn Y Jŭ ƀuôn Yă, ti krah ƀuôn Dhă Prŏng FULRO mơai mtam, Y Jŭ hưn hah, hưn hah mtam ngă ƀuôn Dhă Prŏng. Snăn yơh, FULRO lač, mlam bloh hmei mŭt ƀuôn, ih mă hĕ boh phao Y Jŭ. Brei mă wăt phao, phung anăn lač mă phao djiê yơh hmei, hmei dôk hŏng ñu, mă knŏng boh đuč. Ƀlač hĕ jih boh rlô juh asăr, Y Jŭ dôk ti sang êyang Aê Bĭt. Ti giăm knhal ƀuôn tĭng kơ ngŏ, ngŏ ƀuôn ƀiă, tĭng roh mnư̆ ƀiă. 7 mông mmăt FULRO nao bảo vệ sang mă. Snăn yơh, Y Jŭ kpiê ruă leh, hđeh dăm êra thanh niên bi mnăm kpiê čeh pô. Čhum ti kmeh. Y Jŭ plăk mă rlô mnah mtam mnah khiăk, mnah khiăk. Dôk ti gŭ jhưng êyang thŭn ƀĭt pŏk ƀăng bhă ngŏ kdâo pơ lăn FULRO tiŏ mă mâo. Snăn mtam yơh, dŏ ngày 11 tháng 6 anei ih ƀuh yơh. Snăn, jih jang klei anăn si ngă, anăn yơh jing tal sa. Bi tal dua, Amêrik srăng êmuh kơ mnuih pô lăn. Si ngă, ih bi mpŭ mă. Snăn yơh, drei ƀuh leh, Yuăn klin ñu dêč. Ih Đêga amâo djŏ mnuih pô lăn, amâo djŏ mnuih pô čar ôh. Amâo mâo mnuih pô lăn ôh. Lăn người ngoài hành tinh, yang Hồ Chí Minh lač djŏ mơh. Lăn yang Hồ Chí Minh. Si thâo djŏ lăn ñu ti Trung phần Cao Nguyên, lăn ñu ti Hà Nội dih. Ih ƀuh yơh, ñu čhĭ kơ Khač jih leh, găp djuê pô lač đổi lấy vũ khí năm 1968. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh Hoàng Sa, Trường Sa, ñu jao kơ Khač leh Phạm Văn Đồng, ký công hàm mâo leh, hră mâo leh. Leh anăn tơdah dưi blah Mi, Mi wĭt miền Nam kâo dôk miền Bắc ih, mâo hră leh kơ Khač, ƀiădah hruê anei lŏ sua Phạm Thu Hằng, ƀuh yơh, chủ quyền lãnh hải của Việt Nam, đặc quyền kinh tế của Việt Nam, hruê anei mâo klei yơh hŏng Khač. Snăn yơh, čiăng blei F-16 Mi, čiăng blah Khač kơ ƀĭng pô lač. Snăn jih jang klei si ngă, snăn yơh, drei ƀuh dua nguyên nhân. Mrô sa kơ klei mtuh phao, Mi srăng iêu Yuăn klin ti hruê anei. Mrô dua, kơ klei msĕ si Đêga čư̆ čhiăng mnuih pô lăn, mnuih pô čar, dưi mơh hĕ ñu hngah ti anăp Amêrik ti Nhà Trắng leh wăt Liên Hiệp Quốc drei kăp dlăng. Msĕ snăn, djŏ mrâo anei ôh. Dơ̆ng mơ̆ng sui leh. Dơ̆ng mơ̆ng 2007 leh aduôn aê êmuh, ƀiădah kai dah ôh. Msĕ si drei ƀuh mđrăm mbĭt hŏng hruê 11 mlan 6. Ti tluôn anăn aduôn aê êmuh ngày 27. Ngày 27 tháng 7 2023. Aduôn aê êmuh ñu. Snăn yơh, ñu amâo thâo blŭ. Snăn yơh jih jang klei anăn drei kăp dlăng, jih klei ñu ktư̆ juă, Jih klei ñu ngă jhat ƀai, jih klei ñu plah mă lăn ala djuê drei, klei ñu krư̆ lăn drei đăo Aê Diê amâo jing hơăi mang ôh. Snăn yơh, hruê anei, aduôn aê ƀrư̆ giăm drei, ƀrư̆ giăm drei, ƀrư̆ giăm drei. Snăn drei mâo klei čang hmăng găp ni jih pul ah. Snăn yơh, jih klei anăn. Yuăn klin êlâo adei. Ñu srăng dlưh, ñu srăng rai, ñu srăng mčah, ñu srăng mtuh. Amâo mâo sui ôh, brei diih kăm dlăng ti anăp anei, Yuăn klin srăng lŏ mtuh dơ̆ng. Msĕ snăn, ya ngă kơ klei ñu ktư̆ juă drei, kơ klei ñu plah mă lăn ala djuê drei, ñu čiăng mă hơăi mang amâo dưi ôh. Snăn yơh, ñu srăng mtuh, tơdah amâo mtuh diih êmuh kâo, msĕ snăn. Ơ găp ni jih pul. Snăn tơdah mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang đŭng săp blŭ Êđê Mrăk News. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ si blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan arăng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Arăng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm krŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang.